Calix, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude, bonjour tout le moun i gard anou toultan. Hein. Bon, zordi la di fé in ti plézir kréol. In ti plézir, hein ? Ti plézir. Pa in gran plézir. Pa gro, hein. Hein, le gran plézir, sé... Sé le gran, 1 èr d'tan é dmi. 1 èr d'tan, nou, nou la bezoin le ti plézir, i fo 15, 20 minit, sa. Asé, hein. Bin, bin. É ladan, ou mont tout koman ou fé. Voilà, voilà. É i sot pa lé zétap, hein. I bril pa lé zétap. I bril pa, alor. Voilà. Dakor, alor, hein, lé bon, nou na Malo osi a koté. Bonjour, Jean-Claude, koman sa va ? Sa va, sa va. Mèrsi de m'avoir invité. Alor, zordi, in ti koukou a tout lé pèrsone i rogard Kanal Austral. Lé bon. Apré, nou na Bernard osi a koté. Bernard, koman sa va ? Bernard Gou Kréol. Sa va, sa va bien. Bin, sa va. On diré nou sa bien manzé midi la. Hein. Sirtou kan Calix i fé. Hein. Bin, alor, atann, atann, Calix, kosa i sa fé ? Hein ? Alor, Calix, di amoin in ti kou, kosa sa fé pou nou la ? La, zordi, sak i port in ti pé la pièce dan le ti plézir kréol, sé le zourit. Ah, dé zourit. Gard koman li lé ladan. Mi voi ali la, hein. Eh, la, li lé ankor vivan. Hein. Talèr kan li fini rant dan la sos la, li lé pli zoli ankor. Li lé pli zoli ankor. La ou manz, ou gout. Ouais. É mi voi ou la amenn boutèy vin, de vin é tout. Eh. Donk, i vé dir kosa fé sa an sivé ou la, non ? Sivé, parske toultan la, ou pou bèz in vin, i kout 40 éro, mèt dan sivé. Ah, di pa domoun. Ah, bin apré, i pèrd dan le fé, le fé. Ah, dakor. Le fé i boi tout. Bin, ladan, i devin pou sa, in ékivalan royal. Ékivalan royal, hein. Ou koné lékivalan royal, hein ? Ouais, lékivalan, ouais. Ou koné le vin royal ? Vin royal, sé le méyèr, normalman, hein. Ah bon, ouais, bin. Oui, kan ou fé sivé vin royal, lontan, le vin royal té bon, osi bon ke zordi, hein. Ah, ouais. Solman, sa dépan koman sa fé kui avèk vin royal, hein. Ouais, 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 ouais. La, donk, ou sa fé in sivé, alor, hein ? In sivé, bin. Hein ? Malo, ou manz sa, ou ? Eh, non, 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 non. Ah, manz pa sa. Bin, sé pou sa ke la mèt in ti pé kok a koté. Voilà. Hein ? Li la tir dé kok, li la tir dé kok pou, mé sé pou pa la pièce, sa, kok la, hein. In gos, in kok bati. Ah bon ? In gos. In gos. In boul in gos, hein. Voilà, donk, bin, la, Calix fé bouyi ali la, la. Oui, voilà. Hein ? Pou ke li atandri in ti pé. Voilà, apré, mi dékoup, mi rouzi ali, mi mèt son zépis. Voilà, hein. Jean-Claude, mi profit osi lokazion fé in ti omaz a mésyé André Thévanet. Oui. Sa té nout pot, nout gran pot. É mon patron avan. É out patron avan. Avan ke mi komans travay, kan mi té in ti pé pli jenn. An plis, moin lavé labitid de voyé a légliz, prèsk toultan kan lavé in mès a légliz de Sint-Sizane. Oui. Bon, bin, domaz, moin la pa gingn déplasé, moin té loin. Mé la parti pou zot. Mé le kèr té la, mèrsi. Ouais, ouais. Mé la parti pou zot tout, hein. Parèy pou nou, hein. Voilà, hein. In ti omaz pou li, hein. Sété in gran, kom di banna, nou la pèrd in gran patrimoine kèlkepar. Voilà, exactement. Sé kèlkin bien, sirtou. Exactement, hein. É kan moin la komans a travay, moin la fé kan mèm dé zané shé li. Oui. Hein. É kom son kondiktèr de travo, kom son direktèr teknik shé li dan sèt gros sosiété de plis de 400 salarié o dépar. Mé pa moin tousèl. Hein, eh, mé mi diré, atann, Jean-Claude, mi diré in pé plis. Jean-Claude, dizon, té kom garson André Thévanet. Ouais, voilà, voilà. Ah, li té yèm aou, li, hein. Ah oui, ouais, ouais, effectivement. É ou la bien koni ali, ouais, mésyé André Thévanet. Té kèlkin trè zénéré, é té kroiyan osi, trè kroiyan. Donk, mi pans ke Bondié fine rézèrv in ti plas anlèr pou li. É pi voilà. Voilà, dakor, hein. An tou ka, nou fé in ti omaz ali dan sèt émisyon de kuizine la. Lé bon ? Lé bon. Alé, bin, lé parti alor. La, ou asézone in ti pé le kok, hein, parske mèm si li port pa la pièce, la. Donk sa, sé in ti zafèr a koté pou lé jan ki manz pa zourit, hein. Voilà, kom in janr roti. Kom in ti roti. Alor, hein, la, sèl, poiv, in ti pé kat épis, é apré in ti pé de tin brézilien a l'intérieur, hein. Ouais, voilà, sé tou, hein. Sé tou, pa plis ke sa. É pi la, ma vi le fé fine alimé laba, sa fé revnir ali, hein. Sa fé frit ali. Voilà. Antretan, mé Calix, ou gingn in bon vès antretan. Hein ? Ou néna in bon vès. Ouais. Kosa i ariv, non ? Bin non, bin, la dsou, néna létikèt, la dsou. Ah, la, néna létikèt dsou, bien sir. Parske isi, la, la poêle a bouy, mé i fé in ti pé fré. I fé in pé fré. Li mèt pa tablié, mèt in ti vès. Voilà, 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 voilà. É la, kosa sa fé avèk sa, la ? Koman, kan i tien boné zourit, koman i di ? Ou débonèt ali ? Ou débonèt ali. La, avan de fèr, avan fé bouyi, fé bouyi, ou anlèv le boné. Bin. Hein ? Voilà, hein. É de lot koté, Bernard, li, i prépar son fé pou pouvoir fèr revnir le poulé desi, hein. Hein ? Voilà, sa sé klasik, in gran klasik, sa, hein. Oui, in pé la, néna in pé zoignon, hein. Zoignon, la, ah, sé parfé, tout alé an morso. Alé, bon, é ou fine anlèv son vin, fine mèt in pé dolo dedan, hein. É ma la vi ou koup dé morso zoignon la, zoignon vèr la, sa larg dedan, sa, hein. Gingn in bouké. Ou gingn in ti bouké, hein. Trap dé antirium, nou larg dedan. Antirium dedan. Dé ti flèr. Dé ti roz dedan. Anfin, in bouké alor, hein. In bouké, bin. Ki gingn. É la, ou pran in pé de tin brézilien, ou fé la dedan. Brézilien, nou yèm ali, nou. Mi voi, mi voi, hein. Bin, Bernard, la, ou fé revnir le poulé, hein. Ouais. Le kok, in kok, sa, hein. Malo, ousa ou pran lo kok la ? Hein ? Sort fournisèr, donk, lo kok koté, koman i apèl la, la Gama la ? A la Gama ? Ben. Hein ? Ah oui, oui, oui. La charcuterie de Quartier Français. Voilà, voilà, lé pré la mèm, é li bat lo kok pou ou tout alor. Voilà. Hein. Ah, ben, lé bien alor. Hein, sé bon. In morso zinzanm osi, nou va mèt dedan avèk in ti pé kaloupilé, hein ? Ouais, kaloupilé. Koton mili, hein ? La soush koton mili, hein ? Ah, koton mili, sa ? Pa koton mili, sa. Li va alé dedan. Li va alé dedan. É sa mèt pèrsi. Ouais. É in morso zinzanm dedan. Voilà. Voilà. Hein ? Apré, lé shinoi la, hein ? Ben. Mé bon, OK, alor, ben la, sa va alor. Alé, alé. Sou fé d'boi alor, hein ? Karéman sou fé d'boi, hein ? Lo boi lé zoli la zordi. Lo boi lé zoli zordi, hein ? Voilà. Ah, pou lo bien, in sèl kou la alor. Ben, oui, oui. Marmit lé pa tro gran, hein ? Ben. Voilà, hein. Sé bien. Erèzman, lo fé lé bon, hein, osi, hein. Lo fé lé bon, hein. Ah, Bernard, hein, sa fé in ti gato maniok, dé galèt maniok, hein ? Dé galèt maniok. Galèt de maniok, hein. É la, Daniel, lot koté laba, parti rod de maniok pou moin, mi di konmsa, moin té anvi manz maniok, galèt maniok. É la, in ti pé de sa, ouais. Donk, la fine rap lo maniok, la, mèt de sik dedan, in ti pé de vaniy dedan. Voilà. Épi apré, ou larg lo vaniy tout dedan, alor. É apré, in ti pé la likèr, lanizèt, hein, sa sé obligatoir, hein. Lé pa konpliké, hein. La, sé in ti gato maniok trè, trè sinp, la. Kosa ou rod dèrièr la, la ? É la, in ti pé de Marie Brizard a l'intérieur. Pou pa fé lo, in ti pé plis, non ? Parske vi la kantité lé la. Voilà. La, i mélanz ali bien. Épi, a luil apré, hein. Ah, maniok, de sik, vaniy é la likèr, hein. É si navé in ti pé farine, hein. Oubien in afèr li, sinon in afèr li, in pé mou. On peut mettre un petit peu de farine alors, hein. Lé bon, in ti pé farine. Pourquoi pas chez nous ? Non, ouais, sé, non. Ah, ouais. Sa va bien, hein. Voilà. In ti pé whisky dedan. In pé whisky ? Ouais. Sa flanb ali ? Ouais, flanb pa. Flanb pa. Sé in pé whisky konmsa. In ti pé whisky. Li va flanb dan nout vant. Flanb dan lo vant. La, nou na in ji, nou na koi ? Nou na lay, zoignon, in pé zoignon vèr, de lo, in pé siav dedan. Non, la poin. Pa siav dedan la, hein ? Voilà, hein. Ben voilà. Épi la, ou lès kui, hein. Ouais, mi mèt in ti pé de lo, mi lès kui. Voilà. Dé zoignon dedan. Sé in roti, hein. Ouais, sé in roti. Ouais, voilà. Voilà. In ti pé koton mili dedan. In ti pé koton mili a la fin, zis a la fin sa, hein. Ouais. Zis a la fin, hein. Ouais. Zis a la fin. Voilà. Ben bon, OK. Donk lo roti lé bon, alor ? Ouais, li lé bon, oui. Ben bon, alor, OK. Sa la dékoup li la. Sa dékoup ? Eh, Patrick i koné kan li ariv, Patrick la anvi travay. Li anvi travay, Patrick. Kosa la arivé ? Dèk ou la arivé, la mèt aou travay. Ben, sa dékoup lo zourit. Sa dékoup zourit pou li alor. Voilà. Dékoup, lès lo ji dedan. Ou itiliz lo ji apré ? Ah, mi réitiliz lo ji parske la, i fo mi gout ali, parske zourit, défoi lé salé, défoi pa salé. Ah bon, dakor. É voilà, la, ou fé dé ti galèt konmsa avèk. Ouais, galèt. Ou kraz in ti pé. Voilà, hein. Ouais. On diré ou retrouv lé zès ke momon té fé lontan, hein. Ouais. Kan té in pé pli jenn, hein. Ben. Kisa té koné pa matant Céliane, Sainte-Suzanne, Village des Prés, hein. In ti omaz pou li. In ti omaz, hein. Voilà. Ben, Julie, koman sa va ? Coucou, bah ça va, et toi ? T'es arrivée ? Ouais. Oui, oui, ou la fré. Ah, sa la, mon vès d'in instan, li té fé in ti pé. Ah, dakor, dakor. Ouais. T'as vu les bonbons de manioc ? Oui, sé ke Bernard la pou fé. Oui, voilà, voilà, voilà. Ce matin, mi ariv isi, ma anvi manz in bonbon maniok. Ah, ben, é mi trouv Daniel dan la kour, dan lo fon laba. Mi di, Daniel, la poin dé pié maniok. Li di amoin, oui, néna, li la kasé. Ah, ben, c'est super. É li la parti kasé, li la nétoiyé, li la mèm, li la mèm rapé li mèm. Et le bonbon manioc, tu peux même le manger au petit déjeuner, en règle générale, hein. Ah, avèk lo kafé lo matin. Ouais, c'est ça. Voilà. Ou yèm bonbon maniok, koi ? Ah oui, c'est super bon. Hein ? Tu as vu les bonbons manioc ? Bonbon maniok. Je croyais que c'était bonbon piment. Ah, bon, ah, li fé parèy, li. Parske son momon té fé bonbon piman konmsa. Ah, ok, ok. Ah, bonbon maniok. Comme quoi, on revient, revenir à l'ancienne, ça a du bon, Julie, hein. Ah oui, surtout pour le petit déjeuner, il est top. Ouais, ça a du bon de revenir à l'ancienne. Il faut, il faut, c'est important. Comme avant, ouais, ne pas oublier sa racine. É la, ou koup ali konmsa, la. Hein ? Normalman, mèm konmsa, lé bon pou manzé, hein, non ? Ou manz in ti bout konmsa, moin. Hein ? Di lé kui, la. Lé mi kui. Lé bon, li ? Ouais. Fé in salad avèk sa konmsa, lé bon, ya. Ouais. Ouais, salad, ouais, sé pli fin, bin, lèr i sort in pé la. Hein ? Dèk ou arivé la, mintnan, pou koup, Ouais, donn in ti koudmin. Dèk li arivé, mintnan, i fo koup, Eh, ou koné Patrick, kan li rant baro Kanal Austral. Hein. Fo dayèr travay. Apré li boir in kou. Ma di boir in kou, di amoin non, fo travay in pé, fo li pèy. Ah bon ? Ouais, li pèy limonad, li sa boir. La, si vé, ou koup in ti pé pli gro, hein. É si té an salad, bokou pli fin. Oui, oui, oui. Alé. Sa va, nou la ? Sa va, sa fé revenir lé zourit, hein ? Bin, sa fé rouzi ali, fo mal parl ali pou rouzi. Mal parl ali ? Bin, Julie, ou koné ke zourit la, hein ? La, ou néna in bon ti pé, in instan la, la pi, hein ? Ah oui, sa i rédui vit, sa. I rédui vit, hein ? I rant pa, i di. I rant pa. I rant pa. I rant pa, i rant pa, hein ? Pourtan, ou donn, hein ? Mé i rant pa. Donn ali, donn ali. Ou alor, i fo manz kri. Ouais, voilà. Ouais. In ti pé an salad. Bin, zis an salad. An salad, hein. Eh, la, Jean-Claude, li èm konmsa, li la. Ah, moin, mi èm bien an salad, moin, hein. Mé la proshèn foi, fé in spésial pou Jean-Claude. Sé bon, rogard la. La, lé bien osi, la, in ti sivé konmsa osi, lé bien, la, hein. An plis, du gou fré, hein. La koulèr, lo devin la in not koulèr. La mizèr fo frit konmsa. La koulèr, zourit. Tout à fait. Hein ? Oui. Bin oui. De tout fason, tout produi la mèr, kan lé mor, lé pli zoli. Kan lé mor, lé pli zoli. Ah, moin, si banna i di moin zoli, moin vilin kan moin vivan. Moin vilin. La, oir koman lé mor, si moin zoli. Calix. Mi ador Calix dans toute sa splendeur. Ah oui, la, ou refé mon vendredi. É avans alor. Atansion demin. Calix, sé sa, oui. Ah, Calix, sé sa. Na pankor mèt bonpé d'vin dedan, la, pou la sos, on diré, hein ? Non, la pankor fé rien, hein. Pankor fé rien, la. Hein ? La, in ti pé d'vin, mi done lo koulèr lo vin. Ouais, ouais, ouais. La, apré, mi sa mèt son zépis. Mé bon. Mèt ti sèl ladan. Dakor. Parske lo zourit déza salé. Déza salé, hein ? Ouais. Sort dan la mèr, Jean-Claude. Ah oui, mi kroi. La mèr san bon, salé, salé, bon. É la, lo zourit la fine bien avansé, hein ? Ah, la, lé koulèr i fo, la. Koulèr i fo ? É o top, mé bon. Patrick. La, ou mèt zoignon dedan. Avèk lé zoignon roulé. Hein ? Asé. Lay. Ah, lé bon, oui, la, zourit lé kui, la. Fine gouté tout, la. Bin, zourit la fine bien, nou lé salé. Fine bien, nou lé salé ? Bin. Ouais. Ah, la, nou mèt in ti pé kongon, hein. Lo piman dedan. Voilà. Ma pa bien romèt zinzanm dedan, pa mèt zinzanm. Non, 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 la, fé bouyi, é son ji lé la, mé sa la, son ji, oui, voilà, hein. In ti pé tomat dedan. Ouais. É erèzman, Patrick a koté, li tourn mèm, hein. Eh, Patrick la, sa, frèr. Frèr de san. Bon, sa nou mèt dan rougay tomat, la. Ouais, satini pom d'amour. Satini pom d'amour. Ah. É la, ou rajout lo ji de la kuison dedan. Voilà, avèk son bouké garni. Son bouké garni, tout dedan, la. Bin. Ah bon. Alor, nou lès tomat la rant in ti pé dan zourit la. Ouais. Hein, Patrick ? Hein ? Patrick lé bon tournèr, hein. Li va alé, li tourn la. La, eh, di bon kouraz, Patrick, an se moman, sa, la, i koup in pé kann la, moin. Ah. Sa mèm mon travay, donk. Ouais. Patrick, ou va di bon anivèrsèr ? Oui, talèr la, ma di bon anivèrsèr, hein ? Anbras amoin. Ah, lé bon, alor, lé bon, lé bon. La, fini, terminé. La, lé bon. La, ou kouv é apré, mèt son boushon. Mèt son boushon é apré, li lé bon, la, hein. Pou nou rovien in instan talèr, hein. Ou rajout pa in ti pé de vin apré talèr, non ? A la fin, na oir. A la fin, na oir. Ma prévi dé ti boutèy, mé déza, li fine gingn son kont, li la. Fine gingn son kont, bin oui, lé bon, la. Maipi, la. Maipi, la. Mé voyé, la koulèr lé zoli. Fo lès rédui mintnan, hein. La, sa pi dovan la boutik, pou vann in ti rom, li la. Dopi dovan la boutik, la ? Ah bon ? La gingn son kont. Parske sou la mèr, laba, la boutik tout, alor. Mé bien sir, Jean-Claude. Hein. Banna i viv an skafann. Ah, dakor. Zourit i viv an skafann. Bon, épi i boir in ti bièr dan bor la boutik. Bièr, bin. Ah, bon. Bon, alor, OK. Bon, Jean-Claude. Lé bon. In instan, la boutèy. Alé, bon. Sa va, Yannick ? Ah oui. La shanj de fé. La shanj de fé. Hein ? Pou sa pli vit. Sa pli vit. Dan 5 minit, lé bon, hein. Dan 5 minit, lé bon ? Oui, oui. Lé bon, alor. Ok. Gard lo fé la, koman i lé. Ah ouais, lo fé lé bon, hein. La, lé bon manzé. Eh, lo marmit, lo zourit, tout mèm koulèr, lo fé, tout mèm koulèr. Anou osi, parèy, mèm koulèr. Ben, nou dé parèy, nou. Voilà, ben, anou osi, parèy, mèm koulèr. Eh, di pa sa dovan François, li sra an kolèr. Ah oui, li sra an kolèr, ouais, ouais. Parske li lé pa mèm koulèr. Pa mèm koulèr, mé li suiv anou. Ah oui, voilà, voilà. Eh, François, konbien d'tan i fo ou vien lo koulèr la, ou ? Hein, ou la fini rogard lépésèr la koulèr, ou ? Èske ou la fini rogard lépésèr la koulèr ? Sa lé fine, sa lé fine. Na poin lépésèr. Na poin lépésèr. Non, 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 François, anou osi lé blan, nou na zis in filt. Ben, hein, nou va mèt in filt. Hein ? Lo filt, eh, lé filtré. Sé konm lé voitir, lé voitir i mèt in film. Hein. Omoin, i voi pa déor, i voi pa dedan. Ben, lé parèy. Ben voilà, lé bon, alor, ok. Alé, bon apéti tout lo moun, hein. Mèrsi. Alé, big up Kanal Austral. Alé. Mé oubli pa, mi fé in ti big up tout lo moun la, la souèt amoin bon anivèrsèr. La poin lo tan réponn azot, lavé plis de 600 pèrsone. É sak moin la oublié. Alor, ou di azot, ou invit azot tousa kan ? Oté, té, mi invit azot de gard télé. Gard télé, sinon, Parc Gold-Léo. Parc Gold-Léo Saint-Louis. Lé bon, dakor, lé bon, lé bon. Eh, mi pé ékri 70 an desou ? Mèt sak ou vé, Jean-Claude. Ben, mi mèt pa sa, di fé, néna 70, néna 70, non ? Moin néna 75, 10, 70, sé bon, asé. Rajout in ti pé de vèr, de verdure, hein, sur le civet. Oui, oui, sa, Patrick, la. Patrick i okip tout zafèr. Patrick i okip tout zafèr isi, hein. C'est un peu persil mélangé avec les oignons verts, hein. Voilà. C'est un mix. C'est un mix. Kotomili, mèt pa ti, hein. Non, kotomili, mèt dan pou fé bouyir. Ah oui, mèt pou bouyir, bouyir, bouyir. Voilà. Joli, hein ? Comme ça, un petit peu à côté, hein. Et voilà. Le rôti de coq. Et le civet zourit. Voilà.